Хуби заяанайм харгыхан, хүсэл зоригойм эхихэн, заяанайм орёо харгыхан, Зүдхэли нютагһаа эхитэйхэн, абымни гэрһээ эхилһэн, аласы тэгүүлһэн хүсэлхэн, залуу наһанайм зүргэхэн, Зүдхэли нютагһаам эхитэйхэн. Зүүдэн соомнай эрьедэг, зүрхэ сэдьхэлыемнай доһолгон, залуу наһыемнай һануулдаг, Зүдхэли нютагнай һайхан. Аба эжы арад зонойнгоо арюун нангин ёһо заншалаар аглаг һайхан нютагайхидаа амаршалнабди Сагаалганаар. Дэлгэр сагаан уян сэдьхэлһээ дэмжэн байдаг урдын гуримаар хадагаа дэлгэйн доро дохижо, халуун зүрхөөр золгонобди. Сагаан хуһан сэргэдэмнай Сагаалгамнай ерээд буугаа. Сагаан сэдьхэлһээ бэе бэеэ Сагаалганаар золгоёл даа. Эгээл һайхан хүсэлөө үреэлсэжэ, муугаа даража, баяраа үргэе. Энэ үдэр амар мэндые мэдэлсэжэ, мүнхэдөө аха дүүнэр болоё. Гаража байһан шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үрэжэлтэй байг лэ, хото, хүдөө нютаг бүхэндэ хонин тоолой сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Байдалай һайхан харгыда буян хэшэг заяажа, далгын хэшэг баянтай, дэлгэр уужам сэдьхэлтэй, дүтын олон нүхэдтэй, даамай ута наһатай, дардам сэхэ харгытай, дэмбэрэлтэй байхатнай болтогой. Сагаан һара сэлмэжэ, сагай байдал хубилба, сагаан эдеэн дэлгэржэ, Сагаалгамнай эхилбэ. Алтан дэлхэйн шэмэгтэ хүртэн, һара наранай туяа шэртэн, гэрээр дүүрэн гэрэл бадаруулжа, альгаараа дүүрэн ажал ябуулжа, абдар соогоо алтан мүнгэтэй үри нүхэдэйнгөө жэшээ боложо, үетэн нүхэдэйнгөө оморхол боложо, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахамнай болтогой. Үглөө бүри сэржэмээ үргэжэ, үдэр бүри бурхандаа мүргэжэ, боди сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, буянтай хэшэгтэй ябахатнай болтогой. эрьебэ, Сагаалгамнай ерэбэ. Сарюун дайда һэргэбэ, сагаан эдеэн дэлгэрбэ. Сагаан эдеэгээр, бууза баншаар билтарһан, санзайн хангалаар, зулын туяагаар бадарһан Сагаан һара Сагаалгандаа хүрэжэ ерэһэн айлшадые хүлеэн угтан абаял даа. Зорижо ерэһэн айлшадые золгон угтан байял даа. Ошоһон газартаа олон боложо, байһан газартаа баян боложо, хэһэн ажалтнай урагшатай, һанаһан хэрэгтнай бүтэмжэтэй. Ута наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, бурхантай буянтай ябахыетнай хүсэнэб. Шэнын нэгэнээр амар мэндэ! Гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сайтай, арбан сагаан буян хэшэгтэй, альгаараа дүүрэн аза жаргалтай, үри хүүгэдээрээ үнэржэн баяжажа, гай гашуудалда дайрагдангүй, сэдьхэл ба бэедэтнай элүүр энхые хүсэнэб. Хүндэтэ аба эжынэр, аха дүүнэр, үетэн нүхэд, айл аймаг, арад зондоо гаража байһан Сагаан һараар аяар холын Яхадай Республикын Мирнэ хотоһоо жэгжэдэй баяр жаргалай, Сүрэнэй гэр бүлэ доро дохин амаршалнабди. Аба эжын үреэлтэй, аглаг тэнюун нютагтай, арюун һайхан байдалтай амгалан һуухатнай болтогой. Шэнэ жэлдээ шэн зоригтой, жэбжэгэр задарюун бэетэй, жаргал дүүрэн шарайтай ябахатнай болтогой. Буянтнай булаг мэтэ дэлгэрэг лэ, хайратнай ади сашаан болог лэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Алдар сэнхир хадагаа барижа, алтан дэлхэйдээ сэржэмээ үргэе. Үбгэн буурал аба эжыгээ хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нараар золгоё. Уг гарбалаа уһанда хаянгүй, үгэеэ һалхинда хиидхүүлэнгүй, үреэлээ үлхэжэ, заяагаа залгажа, үеын үедэ мүнхэжэ жаргая. Бурхандаа мүргэжэ, буян хэжэ жаргагты. Сагаан һараар! Сагаалганаар! Амар мэндэ, манай Зүдхэли нютагайхид, манай Эштын дасанһаа Дамба Брайбулын Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Та бүгэндэ сагаан харгытай, сагаан сэдьхэлтэй урагшаа ябаха болтогойтнай. Шэрээ дүүрэн эдеэтэй, сэдьхэл дүүрэн баяртай, һайхан һуухатнай болтогой. Ом мани бадмэ хум. Ну, всем желаем в предстоящем Новом году доброго здоровья вам и вашим родным, всем близким, счастья, благополучия, новых успехов, новых побед во славу нашего Зутхулея, во славу нашего Забайкальского региона и чтобы родные и близкие, друзья, всё хорошо жили, процветали. И благодаря вам вот эта вся причина создавалась, чтобы это следствие было. Всем успехов в 2021 году. Һайн байыл даа, Новом году. Үдэр бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үгэ дуулажа, наранай толо хаража, наһанай үндэрые үзэжэ, дутуугүй дүүрэн, дундагүй хүсэд, дүрбэн тэгшэ жаргалтай ябыт даа. Һаруул бодолтой, һайхан һанаатай, сэсэн үгэтэй, сэлмэг сэдьхэлтэй, нартай, зугаатай, налгай жаргалтай, элбэг баян, энхэ амгалан, элүүр мэндэ ажаһуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар үглөө бүхэндэ сэржэмээ үргэжэ, буян хэжэ, бурхандаа мүргэжэ, олзо хэшэгээ барандаа тогтоожо, энхэ элүүр, амгалан тайбан ажаһуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар баян дэлгэр һүлдэ хэшэгтэй, буумал ехэ бурхан сахилгатай ябагты. Хии моринтнай дээгүүр хиидэжэ, сахилсантнай дүнгэжэ, заяашантнай золожо, үргэн дэлхэйн үргэмжөөр эхэ эсэгын буянгаа үри хүүгэдтнай урагшатай, амжалтатай, энхэ элүүр һуухатнай болтогой. Уян гаралаа, үетэд нүхэдөө, айл аймагай арад зоноо Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалан, ябаһан газартаа олон боложо, байһан газартаа баян боложо, элбэг баян, һайн һайхан ажаһуухатнай болтогой. Улаан-Үдэ ба Эрхүү хотодо ажаһуудаг Зүдхэлиин дунда һургуулиин 36-дахи выпускын үхэр жэлтэнэй Сагаан һарын халуун амар мэндэ! Алтан дэлхэй бү хэлэжэ, эй, бү хэлэжэ, аман зугаа дэлгэе, эй, дэлгэе, ёһо заншал һэргээжэ, эй, һэргээжэ, ёохор наада хатарая, эй, хатарая. Ёохор, ёохоръя, рожо наадая. Ёохор, ёохоръя, рожо наадая. Аймаг бүриин залуушуул, эй, залуушуул, арбан тээ суглараа, эй, суглараа, һайхан наада шэлэжэ, эй, шэлэжэ, хүндын ёохор дэлгэе, эй, дэлгэе. Нэрэ дорог ёохордоо, ёохор наадан хушаараа, хушарһые шэнэлжэ, шэнэ ёохор хабаръя. Ёохор, ёохор, ёохоръя, ёохор лажа наадая. Ёохор, ёохор, ёохоръя, ёохор лажа наадая. Хэдэн зуун жэл гаталһан, хэй, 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 хүнгэн хигтэй наадамнай, хэй, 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 долоон һүнишье хамаагүй, хэй, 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 гурбан дэлхэй хатармаар, хэй, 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 хэй. Шэнээн газарта гэшхэн байжа хатаръя, гэзэгээдэрхи гоёолто хангир янгир хатаръя. Гэрэй шэнээн газарта гэшхэн байжа хатаръя, гэзэгээдэрхи гоёолто хангир янгир хатаръя. Ябо һайдо һайдоё, үшөө һайдо һайдоё. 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 Ёһо заншал һэргээжэ, ёохор наада хатаръя. Аха заха зониие хүндэлжэ хододоо ябагты, аба эжын золые эдлэжэ хододоо ябагты. Һанажа байһан һайхан зориг бодолнуудтнай алтан дэлхэй дээрэ амжалтатай байг лэ хододоо. Хүндэтэ ахайнар, абгайнар, олон жэлэй ошохо бүри омог дорюун зандаа, һара жэлэй һэлгэхэ бүри һайхан сарюун зандаа, ухаан һонор түгэлдэр урматай баяртай хододоо амгалан тэнюун һуугыт даа. Ажал дээрээ амжалта туйлагты, арад зондоо хүндэтэй ябагты. Сагаан һараар, Сагаалганаар, сагаан эдеэмнай салгидан байг лэ, ажалша малша зоной ажабайдал шэнээр һэргэг лэ. Буурал сагаан үбгэдһөө үреэень тогтоон ябаял даа. Үреэлжэ хэлэһэн үгэнүүдынь үдэрэй одон болгоёл даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Жэл жэлнүүд дахалдана, жаргалай болзор ахирдана. Бууран сэдьхэл нимгэрнэ, бурханда зальбарха хүсэнэ. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта үргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта үргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Зулын гэрэлээ бадаруулна, зүрхэй шатанам тогтуулна. Хара хэлээ уталуулна, харшатан наһа утуулна. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта үргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта үргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Һанан зула үргэнэб, аба эжыдээ мүргэнэб. Арда бэшэдэ шагнаха, ашанарта хэшэг заяатха. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта мүргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта мүргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Жэл жэлнүүд дахалдана, жаргалай болзор ахирдана. Бууран сэдьхэл нимгэрнэ, бурханда зальбарха хүсэнэ. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта мүргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Дээшээ тэнгэри шэртэнэ, долоон бурхадта мүргэнэ. Зальбархадаа сэдьхэлни амарна, зобожон сээжэм даларна. Һайхан юм даа Буряаднай, һаруул ехэ нютагнай.